bayap song Bangladesh o belai no tungflai tongmani abo to norok jotono saimano tei abono nugui no chini bubagra bo kaisa message lukurok no rimani abo ongkha Bangladesh ni Kumilao tongma kaisa 135 boshor kusam Maharaja Birchandra library tongmani aro kwbangma boi tei agini historical data rok tongmani phiaba a boi rok no samung sidra tangnai rok sogui khibbaikha Bangladesh ni tei abono nugui chung bujui mano borok chungno busuk jorati hamjak phiaba chung kebo abono kuno react ta khlaidi tamani hinke chung abono jolimung phunukma bai tebo borok bangthaya bo song Bangladesh tongnai rok nostongui mano hinei bubagra kok kcharkha bayap song Bangladesh ni borok rok salbat koraya weisni tirpra hasteo hap phaimani bo norok jotono saimano phiaba chung jesuk social media te news channel rogo Bangladeshi rok tirpra hasteo hap phaimani nugo aboni sulaino tebo kwbang kok Bangladeshi rok tirpra hasteo hapjak bo tongui tongna hinei chung khaklayo bayap song norok wansukda nai je sal kudukma romoino salbat koraya Bangladeshi rok chini tirpra hasteo habui tongmani tei tabok hinke o je Bangladeshi ni Pradhan Mantri eba Bangladeshi ni Mantri Bokrok Sheikh Hasina bini asuk thai yakarei Bangladesh ni khari thangkha hinke tabok tama guarantee tong Bangladesh ni borok rok chini tirpra hasteo hap phaiglak hinei sengmung kasajak bayap song tamo chini tirpra hasteo Bangladesh ni borok rok hapmani choglakda tei tirpra haste hapang abono tui tamo yapri setai comment khlai sanan tapok di belena hambai